Oh, Mai. Sia tu? Iwar. Oh, kau, War. Masuaklah, masuaklah. Eh, biasolah di lua se ndak baa doh, nan agak barangin saketek. Lalok kau tadi, Mai. Batutuik se pintu. Indak, Mai di balakang manolong si Unyik mangangek samba. Makonyo Mai tutuik pintu. Tapi ndak baa doh, Mai, pintu kau tutuik. Abek ko kau nyo parkosa di urang beko. Eh, jan mangecek takah itu kau, War. Tagak pulo ramang Mai. Apo mukasuik kau kamari ko? Lah bacilapuik kau mah. Lah bantuak antu aru-aru kau den caliak. Stres den kau. Baa lo kok stres kau? Apo buah nan kau kecekan? Kecekan lah, jan manangih juo kau. Agiah den minum, Mai. Auih kau, War. Dek ati kau ibo. Bunuah sajo den kau, Mai. Bunuah sajo. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Runtuah dado kau beko, War. Nah, ibo kau jo anak kau. Mangeceklah muncuang buruak nan taba kau tu. Anak den nan si Bas tu dek kau, Mai. Inyo kan lah lulus polisi. Tingga pantokir sajo lai. Apo tu pantokir tu? Kalau lah lulus pantokir ko, anak awak ko lah sah jadi polisi dek kau. Ancak lah lai, War. Barati anak kau lah jadi urang tu mah. Eh, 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 eh. Jadi anak den salamo ko dak anak urang dek kau? Salamo ko anak kau kan main jo Jawia sari-sari mah. Bara anak kau kanai masuak jadi polisi tu, War? 60 juta nyo. Hah? Atu lai tacarian pitih sabanyak tu dek kau? Lah abih den jua kasadonyo, tapi indak juo cukuik. Bara juo nan kurang lai? 2.500.000. Ondeh, baa kaka den lai ko, ah? Pitih ndak ado di tangan Mai kini doh, ah. Tapi ado jalan ciek, War. Hah? Pitih julo-julo si Ema ado di tangan Mai. Inyo mancabuik hari Sanayan. Lai bisa kau antaan pitih tu? Dek kau lah, Mai, bantuak indak picayo se di den. Ko ndak bagarah doh, War. Ko pitih julo-julo urang, aden ndak talok bacakak jo urang doh. Anan kini ndak sarupo dulu maminjam pitih lai doh, War. Baa tu? Kini pakai surek parjanjian di ateh materai. Oh. Nyoi! Yo, Mak. Kamarilah kau capek, jan maantiak-antiak jo kau di balakang tu. Kau baok surek parjanjian, kau baok pitih tu sakali. Ha, tu kau bacoan surek parjanjian tu ka si War nan talingo pakak tu, ah. Danga yo, Tek War. Jadi. Surek parjanjian maminjam pitih. Satu, pitih julo-julo tembak harus tibo hari Sanayan sabalun magarik. Oke? Oke. Utang tidak boleh dibayar dengan sawah, karambia, atau DLL. Lai jaleh dek kau, War, indak buliah utang kau bayia jo DLL doh. DLL ko apo ko, Mai? Antene kau randah bana, Mai. Apo piak? Dan lain-lain. Iyo itu, cek den. Apabila dalam wakatu yang telah ditentukan, utang alun dibayia juo, laki etek nyo palaki jo amak den. Anak etek nan jadi polisi tu, ha, jatuah ka tangan Unyuy. Sambarang kecek kau lah. Pitih nan 2.500.000 harus dibayia 1.500.000 tunai. Sah. Alah jaleh dek kau, War, isi surek parjanjian tadi? Lai. Deal or not deal? Deal on der deal. Kau tando tangan surek ko, pailah kau pulang lai. Eh, Mai. Apo juo dek kau lai? Lai ado samba kau saketek, Mai? Batua kau ko, War. Pitih den kau pinjam, samba den kau mintak lo. Banyak bana kanai den dek kau mah. Yo, yolah, yolah. Lah yo, Mai. Assalamualaikum. Salam. Takana di amak, Nyoi. Ma nan gadang pitih 2.500.000 pado 1.500.000, Nyoi? Gadang nan 2.500.000 nyo, Mak. Ondeh, Nyoi. Bararti si War ka mambayia pitih amak 1.500.000 tu mah, Nyoi. Rugi amak tu mah, Nyoi. Ondeh, baa lah kaka den ko lai, Nyoi, ah. Kau SMS lah inyo lah, si War tu. Amak se lah ma-SMS. Kau nan rancak tulisan kau. Jadi, jadi, jadi. Tu yo lah, Nyoi, baa ka amak lai ko, Nyoi, ah, jo a ka amak cari pitih urang ko, Nyoi, ah. Amak indak bisa mancari ka gambar doh, Nyoi, pitih amak ndak ado doh, lah abih.